gelelim. Bronşitle ilgili tedavi öneriniz nedir? Bronşite karşı dünyada en etkili 3-4 bitki vardır. Bunlardan biri kekik. Fakat bildiğimiz Türkiye'de 52 çeşit kekik var. Sadece bunlardan bahçe kekiği, Tumus vulgaris, üşütme, grip, nezle ve bronşite karşı etkilidir. Artı Güney Afrika'da yetişen ıtır, Afrika ıtır, Güney Afrika ıtır da denir. Latincesi Pelargonium zidoides ve sinirlot. Bunlardan şöyle bir kekik forte, üşütme, grip, nezle, özellikle de bronşite karşı mükemmel bir formül. Hiçbir etkisi yok. Tamamen doğal. Ama dediğim gibi 52 kekikten şimdi mesela Aktar'a gittiniz, kekik istediniz. Size bilye kekiği. Çünkü bahçe kekiği pahalı. Bunun kilosu 25-30 lira. Diğeri ucuz. Ve piyasada bulunmaz. Bu bahçe kekiği denmesinin sebebi özel olarak yetiştirmek gerekir. Yabani olarak pek yetişmez. Özel olarak yetiştirmek gerekir. Tohumuyla. Peki hocam.